everyone, norokno haino hai ani chikonsa vlog o lamsogo. Tini ni vlog hwnkhe kisa phat phat hai wngsinai, aswk kaham khe nokno phunuk manglak, odek odek hai wngsinai ta. Hwnkhe tabuk khe chwng Kinongni hostel o thang tonglaio. Hwnkhe bini birthday bwla, hwnkhe aboni bagwi cake rok paiwi twlangnai. Aroni birthday celebrate khainai borok, tabuk khe chwng cake dogano phailaijak, cake twlangna bagwi. Hwnkhe ang bo koyekta kwtwi paikha. Kuno rwi manliya, kwtwi rok rwi sinai hinwi eko auto hwno khaichi ton rwkha pailaiya hinwi. Hwnkhe tabuk eko naidi bongni oro sok paikha chwng. Chwrai rok kwbangma thwng tonglaio, samung khai tonglaio. Nok haino ta niji nok se khe ba clean khe ma tonnai bwle he da. Hwnkhe naidi naisik laima jaga chwrai rok. Hwnkhe tak nokno phunuknai mo hwnkhe Kinong songni room. Eko bongni bisna dui tala jat. Yango chwrai khe lumjak khairok maisa khe. Kisa se lumjak aswk buya yang kuku khe. Aram nangjakmani phaiwi o jaga torok swnai rok hinwi sai tong sio bini dadani bisna o thu twtwi. Rogo di. Nwng torok swnai dada bai. Oi. Oron thunai. O poriskar ta. Ang jotono poriskar. Tabuk khe borokno photo bolaina nai tongo. Eko bini dadani roommates rok bai. Bono kwcharo khoboi nakha kisa. Yang naisik di mama. Chwng tini haino hai next dino Kamalghat thang tonglaio. Naikin logi eko. Chini para naiki. Himri twlango ambano. Khairokma kwrwi o bwrwini sago. Tam bukhuk kholobwi mwnwi tongo. Muna muna. Hui. Naidi chini para keb kwrwi misil bole na thangbaio. Mo khe chini parani lama. Tama? O sakao da. Mo chini parani lama sida sini bai ne bigi ko. Kemlagat jora. Tin bajan din ya auto manan leran. Adha ghonta auto naisingmani pore chwng haino hai thalaikha. Abo se bazaro thangma se norokno phunukna se pokthaka ang. Vlog khaina se muitu maliya. Vlog khaijikya balukmani bazar thangphuru khe camera on khaina se muitu maya. Phirogwi tonglaijak kha chwng jesa. She. Vlog khaina muitu maliya. Chwng nogo se phirok tonglaikha already. Eko hati kon kwrwi kwtwi. Nwng khe tam paikha miss? Mirchi. तुझे मिर्ची लगी तो मैं क्या करूँ पायूँ? Mama? Ang kun tuya le mama. Khoboi se ma thango bono. Je kun jaga thana khe nono khoboi ma thango na. Kukun bagwi kwtwi tuma namo. Lengkha rest khaigena. Mokol yok tokha miyani si lengma hamya kho. Tinte. Oi, thutai mama. Tinte thangma tongkha te. Tam nok bising khe clear kaya video. Aswk de. Ego nini audience rok tam tukha phunuk de. Mama kukun bagwi tam tukha naigena. Mama kukuni bagwi. Mama kukuni bagwi. Hai. O ma. Abo khe sok pailiya. Pera 20 takani paimani, a paper khe sok pailiya o do. A ukulugo ton rijak. Naidi. Eko singra, chai gana kisa. Sing Kamalghat ni singra 5 taka jabo. Ni bagwi pera paitumani pokoi haikha. Aswk jora. Capsicum tukha kisa. Capsicum se baluk sukha. Baluk sukha mane 5-6 mas tong khna ta. 200 se ko taka. 30 taka. Hwnkhe 400 gram bai 50 taka khe tukha ta. Tei kaisa khe eko kukuni bagwi churi na naithoka. Kaman khe sabai di kuku bo lehenga bai churi kanai Kalbari o. Samni Kalbari tongkho Kalbari tabuk ya kho next year se. Hwnkhe nugo khe paitwi hwnkhe ta. Tabuk khe ang horni mai mui chai tongo, kongrai bo wngjak hwnkhe mosdeng thas khe dengwi nakha. Capsicum wakhagwi chanai, Capsicum no hwnkhe ang kwthwng bo thokjago, hwnkhe tei mui songwi bo thokjago. Chilli chicken rogo songkhe bo thokjago, mangso rogo. Hinkhe norok tho thokjak capsicum no comment khai sadi, tei tam khe songwi chana thokjak sadi kisa. Tabuk khe ama song thang tonglaio kok swngna bagwi, saboni hinkhe ani darani ta, chini nokni dara kotorni, bini kok swngnani thangna nai tonglaio. Je song koyang khe basi bwrwi naithokti, naithokjak suka ang bini rignaino. Khumbar rok naibai di ko. Ei, tom rwna phu tom. Tom rohona phu bini thagono. Kha pai kha phata, bwkha pai o. Bwkha paina kwrwng ta. Mandai bwrwi. Biyang de? Mandai bwrwi, mandai ye. Himde narik rohokana. Iko nana no kha tom riya. O nana no khe iko bono. An tom riya. Re de kisa. Nana tom ri dati. Nana ang biscuit char ma khai. Ye tom ri dati. Iko ni thagono khai. Ang tom riya. Tungsidi. Iko basi thas bla hate bo. O bwrwi bwrwi chwla chwla kakha ta. Kwlai na. Tata rwdi mama. Tata rwdi ko. Hin hari. Mwkhwi cha bo khwijaya jado chwrai. Thendri chai tongo. Kauji no se wakhagwi. Khwktwi phai chanai jat hwnkhe ba ang se khwktwi chabai tong sio sama se. Yang naisikla Chinki. Video khai tongo. Vlog o nai. Tisanai, nongno tisawi se rang mana nangya da. Yang nahari Chinki, da chai phunukla. Chadi, thoguna. Khaijakya chwrai, marno. Mokhe, mokhe kwkhwi chai miya. Parani tabuk yang Mandai sokpaijak kha, chwng tabuk khe kukuno borti khaina bagwi form nahana thangnai tongwi ko Khumtai nursery o. Hinkhe chwng khe lunch time o sogwi sio, chwrai rok tiffin rok khai tonglaio iko jaga o. Voice over ma khaikha aro gan bo choli tong bwla. Hinkhe copyright rok phaina kiro hinkhe ba voice over ma khaijak kha ta oro. Kuku khe laijakmani puila puila chikonjakmani aroni principal se da kukuno himwi da mankha kaham khe rok hinwi swngsukha. Hinkhe yak romwi rok himrwi naikha kisa berai rwkha. Hinkhe amtwi khaino chwng form twi phaikha tabuk chwng nogo thang tonglaio. Hinkhe belai belai khe hambai norokno ani vlog no choyasak nai tongma bagwi. Next vlog o nongni question answer rwsinai. O vlog o rwi maliya nongno. I'm so sorry aboni bagwi.